Ta asina, mi ta cuminsa na duna un bista ariba locual ta e cifranan cardinal di presupuesto di pais Aruba y tambe e cambionan cu a resalta den comparacion cu e presupuesto di aña pasa, di aña 2021, y tambe lo mi duna un splicacion ariba necesidad financiero pa e aña akinan y tambe pa locual ta e conseho di CAFT riba presupuesto y e contesta cu gobierno a duna riba esaki. Si nos por sigui un rato, nos ta wak e cifranan cardinal, nos ta wak orinan cu pais Aruba lo conta cu un entrada premira di 1.275 miyon florin y pa gasto esaki lo ta e ora einan 1.566 miyon florin. Den esaki, pa locual ta gasto di personal, ta premira na 438 miyon, servicio y producto 226 miyon florin, interes nos lo paga 266 miyon florin, pa subsidio 212 miyon, impuesto indirecto nos lo haya 481 miyon florin, impuesto indirecto 551 miyon, inversion tin poni 37 miyon y tambe fiansa pa estudio 26 miyon. Nos necesidad financiero pa e aña aki ta core di 1.305 miyon florin. Aki rato mi ta duna un splicacion con e cifra aki ta hinca den otro y e deficit financiero pa e aña aki ta di 291 miyon florin, cual ta 5.2% di locual ta nos GDP. Pa locual ta cambionan cu ta resalta, compara cu e presupuesto di 2021, mester bisa cu gastonan di personal ta subi cu 8 miyon florin y esaki ta debi na cu gobierno a premira pa por paga back e 50% di recorte di 2,6% y pa esaki ora nan e suma di gastonan di personal lo subi ora nan cu 8 miyon florin. Pa servicio y producto, gastonan aki ta subi aña aki cu 26 miyon florin y esaki ta debi na un escogencia di maneho, entre otro por bisa e maneho pa introduci, entre otro, un Family Justice Center, tambe pa por lanta un bureau cannabis y tambe un directie innovatie, como tambe pa cubri gastonan di locual ta proyectonan PPP cu tur aña ta subi. Akinan, despues nos ta tambe pa locual ta gasto di interes, tambe ta premira di subi 8 miyon y esaki ta pa motibo cu tin un suma di 1.014 miyon cu mester wordo financia e aña aki. Aki rato mi lo splica mas ariba e parti aki, dus di e suma cu tin cu wordo financia. Pa locual ta subsidio, esaki tambe ta subi cu 10 miyon florin y esaki tambe ta debi na pago di 50% di locual ta recorte di 12,6, manera cu gobierno ta premira pa por hasi den e aña akinan. Y awor ta bon pa nos tira un bista riba locual ta bira e necesidad financiero pa e aña akinan. E necesidad financiero total, dus pa cubri tur gasto di e aña akinan, ta core di 1.651 miyon florin. Y esaki ta pa por paga, entre otro, pa por hasi e servicio di debe, cu ta un suma di 1.360 miyon florin, y e suma aki ta consisti di nos debe internacional, cu pa e aña aki nos tin cu paga 346 miyon florin, e debe cu nos tin cu Hulanda, cu e suma cu nos a traha dus pa COVID-19, cu ta un suma di 904 miyon florin, esaki ta e bulletleningnan cu nos a haya, cu ta madura e aña aki na april, y tambe tin un debe local di 110 miyon. Anto, esaki ta e suma pa locual ta servicio di debe, e debt management, y di banda di dje tambe nos tin un deficit 290, di 291 miyon florin, cual ta suma cu nos tin cu bay busca e ora einan sea via Hulanda of riba e mercado local.